Gidik kibet dena sebeluhndu. Dung bereken luahndu, e makana salamen Covid kam kari, dung salamen Covid, kundul kam. Ya, lanjut kam salamen, salamen Covid. Kundul kam, gelah terus kami acara, acara cukup padat bas Ginting mergana ras Tarigan mergana. Ya, enggo kam mulih mami kami beru Barus. Sada lagu, dua lagu sempat e mami, sanga teman sejawat anak kuta mare, aku erlebuh beberendu. Ya, i bas runggun gereja, lit kam si rende. Bas runggun gereja. Baik GBI, baik GBKP, Katolik, lit kam si rende. Sayang kel aku. Kocak. Hea. Hidup persatuan cinta damai. Hey. Ya, kami memberikan dulu waktu salamen Covid kam. Mehuli ka kam kundul ku inganndu. Baru kita-kiteken acara bas Ginting mergana ras Tarigan. Balala denga mekuah atendu. Aku itehndu, lanai kel aku ngasup sirang ras kena. Deherenndu e min ateku rusuh, mama tiga. Kerina kawan. Maka enggo itehndu ngasup sirang ras kena. Ndeherenndu e min ateku rusur, Mama Tiga. Kerina enggo man bangku, kesah kenari ngenca tading bas aku. Em perbahan jadina ateku ka. Sayang kel aku, sayang nande tepundu, kena kal ngenca ingeten pusuhku. Sayang kel aku, sayang aku man bandu, kena kal ngenca ingeten pusuhku. Mama Tiga, alu aku, aku enggo talu. Ula lasamkenndu. Begitu besar kasih Allah pada kita. Diberkatilah anak cucu kita di mana-mana. Tuhan mengubah miskin dan menjadikan kaya. Merendahkan dan meninggikan juga. Berbahagialah bagi orang yang percaya, percaya anak cucunya tidak akan meminta-minta. Karena Allah menggenapi firman-Nya. Tiada Begitu besar kasih Allah pada kita. Diberkatilah anak cucu kita di mana-mana. Yes. Tuhan mengubah miskin dan menjadikan kaya. Yang merendahkan dan meninggikan juga. Berbahagialah bagi orang yang percaya, percaya tidak akan meminta-minta. Karena Allah menggenapi firman-Nya. Ya, ya, ya. Bagi orang, ya, tiada yang mustahil. Tiada yang mustahil bagi orang percaya. Bujur. Ya, tarik patamna panjang serjabatan. Panjang terus. Ya. Aku nanggung.